Ырӑ пултӑр хисеплӗ телеграфҫӑсем, пирӗн килес. Уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара вара паян республикӑра паллӑ скульптор Петӗр Пупин, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ кун. Ҫакӑн пек ҫитменлӗх те-ши, мӗн те-ши наман телеграфҫӑсем ҫак самантра пире кураҫҫӗ, Петӗр. Эпир вӗсене кураймастпӑр. Техника аталанса ҫитеймен-ха. Ҫав таранччен. Анчах эпир телеграфҫӑсене илтме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн хӑна кӑларӑм пуҫламӑшӗнчех ыйту парать телеграфҫӑсем валли. Тархасшӑн, ыйту хатӗр-и? Ыйту хатӗр. Пирӗн питӗ пултаруллӑ та паллӑ ӳнерҫӗ ҫавӑн пек каланӑ. Лучезарное спокойствие не в этом ли вершина мудрости? Кам каланӑ-ши ӑна? Вӑл вырӑсла каланӑ, эп ҫавӑнпа та вырӑсла вӑл мӗнле каланӑ, ҫавӑн пек сире каларӑм. Лучезарное спокойствие. Не в этом ли мудрость? Вершина мудрости. Вершина мудрости. Астуса юлтӑр-и? Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинчех пулӗ вӑл. Алӑ ҫиччӗ ҫирӗм тӑхӑр аллӑ улттӑ. Эсир паянхи хӑнан ыйтӑвне чи малтан хуравлама шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Унсӑр пуҫне те ирӗк пур ӑна ыйтупа тапӑнма. Мӗн ыйтса пӗлес килет, тархасшӑн ыйтса пӗлӗр Петӗр Пупин скульптортан. Парне явӑнланнӑ тӑрӑх сӗтел ҫинче. Ҫапла, Андриан пысӑк мар стеҫине лартмалли бюст. Андриан Григорьевич Николаевӑн сӑнарӗ. Питӗ кӑмӑллӑ парне, питӗ чаплӑ, хаклӑ парне. Ку парнешӗн эппин тупӑшӑва тухсан та юрать. Кам чи малтан шӑнкӑравласа ҫитейӗ, тӗрӗс хуравпа эпир ҫак парнене хамӑр патра хӑварасшӑн мар, хисеплӗ телеграфҫӑсем, сирӗн патах ҫитересшӗн. Петӗр, Петӗр тесех чӗнеп, мӗншӗн тесен эсӗ ху ҫапла ыйтатӑн. Тата эсӗ теп, пирӗн чӑвашра эсӗ теме ыйтаҫҫӗ ӗмӗртен эсӗ тенӗ тӑванла. Ҫав тӑванлӑх туйӑмӗпе ҫавӑн пек калаҫӑпӑр та телеграфҫӑсемпе те. Нумай пулмасть хула кунне халалласа чӑваш писателӗсен ӳнерҫисен пӗрлӗхӗ курав йӗркелерӗ. Вӑл ӗнтӗ йӑлана та кӗчӗ. Эсӗ ҫав курава хутшӑнтӑн. Унта чӑваш ӳнерҫисем, ҫав пӗрлӗхре тӑраканнисем, темшӗн кӑмӑлсӑрланса калаҫрӗҫ. Ҫавӑнтан пуҫлас килет калаҫӑва, мӗнпе кӑмӑлсӑр эсир ҫав пӗрлӗхре тӑракансем? Пирӗн темиҫе пӗрлӗх вӗт-ха ӳнерҫӗсен те, ҫыравҫӑсен те темшӗн. Но темиҫе пӗрлӗх пулни вӑл япӑх япала мар, вӑл питӗ аван япала, кирлӗ япала пек туйӑнать. Хӑш енчен лайӑх? Мӗншӗн пӗр пӗрлӗх анчах пулсассӑн яланах унта пуҫлӑхсем пур, пуҫлӑхсен ҫийӗнче тата пуҫлӑхсем пур. Вӗсем мӗнле, вот эп астӑватӑп, пӗр 20-30 ҫул каялла пирӗн пӗр хӗрарӑм обком партинче отдел культуры ӗҫлетчӗ. Вӑл вара Анлӑ Атӑл куравӗ пирӗн Шупашкарта иртес умӗн пирӗн союза кашни пухӑва пырса художниксене мӗнле партийный картинӑсем ҫырмалли пирки каласа кӑтартатчӗ. Вӑхӑчӗ урӑхла пулнӑ. Вӑхӑчӗ вӑл яланах тупӑнать. Енчен те калӑпӑр пӗр ушкӑн анчах пулсассӑн ҫав ушкӑна йӗркелесе, тӳрлетсе, тӗрӗслесе пыракан вӑл тупӑнатех. Ҫавӑнпа та ман шутпа нумай ушкӑнсем кирлӗ. Уйрӑмах ӳнерҫӗсем, поэтсем, писательсем вӗсем пӗр системӑн раминче пурӑнма пултараймаҫҫӗ. Вӑл пулмалла мар ун пек япала. Эп шутлатӑп, вӑл питӗ кирлӗ нумай ушкӑн пулни. Вӑл ӗнтӗ пуҫлӑхсенчен пулӑшу кӗтме мар, эппин хӑвӑр калас тенине хӑвӑр пурӑнас тенӗ пек пурӑнма кирлӗ пулса тухать. Тӗрӗс, ӳнерҫӗ вӑл ирӗклӗ пулмалла. Ирӗклӗ пулни вӑл пӗлтермест ахрашса, аташса ҫӳренине. Вӑл ирӗклӗ ӳкерме пултартӑр, хӑйӗн шухӑшне ирӗклӗ калама пултарайтӑр, хӑйӗн тӗнчине пире кӑтартма пултарайтӑр ирӗклӗн. Петӗр телеграфҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те тӳрех итлесе пӑхар-ха ҫыхӑнар телеграфҫӑсемпе. Алло, эпир сирӗн сассӑра илтме питӗ хавас пулӑпӑр. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Эпир сирӗн хурава ответ парса пӑхасшӑн. Ыйтӑва тархасшӑн. Кокель мар-ши? Алексей Кокель мар-ши теҫҫӗ. Ҫук, ҫук. Ҫук, шел пулин те, шел пулин те малалла кӗтетпӗр. Телекуравҫӑсем пирӗнпе иккӗнне туйса малалла калаҫар. Пӗрлӗхре тӑни вӑл хӑех темле ирӗксӗрлӗх. Унта кӗтӳҫ пур ҫав кӗтӗвӗн, каҫару ыйтатӑп. Апла мар, пирӗн пӗрлӗхсем вӗсем Никам куҫӗнчен те пӑхмаҫҫӗ тесшӗн. Никам куҫӗнчен те пӑхмаҫҫӗ. Пирӗн ӗмӗт йӗрки ҫук пӗрлӗхре. Пуҫлӑх вӑл ҫак куллен пыракан ӗҫсем пирки анчах шухӑшлать. Ӑҫта курав тумалла, камсемпе мӗнле пухусем ирттермелле, тата влаҫ патне мӗнле ҫитмелле. Влаҫ, шел пулин те, вот халь маларах каларӑн, Марина, питӗ мӗн курав уҫнӑ чухне кӑмӑлсӑр калаҫнӑ пирки хӑш-пӗрисем, ну, эп хам питех асӑрхамарӑм, ну, мӗнле каламалла, кӑмӑлсӑр вӑл пӗринчен паллӑ-ха, эпир ҫак курава йӗркелетпӗр кашни ҫул Шупашкара халалласа, пирӗн тӗп хулана, савнӑ Шупашкарӑм тесех вӗт-ха, юратса, хисеплесе. Но шел пулин те, эпӗ астумастӑп, пӗр куравне те хула шайӗнчи е хулари районсен шайӗнчи е тата ытти ҫӳлерех шайри чиновниксем пӗрре те пырса курнине астумастӑп. Петӗр, Вӑл эп сиктермен сирӗн куравсене. Ҫапла. Анчах та эп астӑватӑп, малтан пыратчӗҫ. Малтан малтан пынӑ та пулӗ, эп ӗнтӗ манса кая пуҫланӑ. Сире мӗн парать вӑл пырса, курӑнса, саламласа виҫ сӑмах калани? Ирӗклӗ ҫынсене. Мана вӑл кирлех те мар. Эпӗ ҫавӑнпа калатӑп, эпӗ кӑмӑлсӑр калаҫмарӑм. Эп вӑл япаласем ҫине асӑрхасах та каймастӑп эпӗ. Но ман шутпа пурпӗрех ҫавӑн пек куравсене уҫнӑ чух тӗрлӗ чиновниксем вӗсем пыни вӑл кирлӗ пирӗншӗн мар, вӑл кирлӗ вӗсемшӗн. Мӗншӗн калатӑп? Вӗсем хӑйсене мӗнле те пулсан тавра курӑмне анлатмалла, аталанмалла. Вот халь ҫак самантра эп каласа хӑварап хамӑн шухӑша. Эп ӑнланса пӗтерейместӗм хӑш-пӗр япаласене. Ку халь Мускав кӗперӗ тетпӗр. Ҫапла пирӗн Московский мост. Мускав кӗперне анлатаҫ, юсаҫ, сарлакалтаҫ, вӑл кирлӗ питӗ. Ҫав вӑхӑтрах мана тӗлӗнтерет. Мускав кӗперӗн эрешлӗ чукунран шӑратса тунӑ картине? Картине, вӑл карта пирӗн темиҫе поколенишӗн вӑл символ, вӑл пурпӗрех Мускав кӗперӗн карти, вӑл питӗ хитре карта. Классический карта вӑл, питӗ хитре. А шел пулин те, ӑна илсе пӑрахса темле карта халь тытаҫҫӗ. Эп ӑнланмасть темле вӑл вӑл пать килӗшӳллӗ мар япала пек туйӑнать. Мӗншӗн ҫав япаласем пулса иртеҫ? Ну, ун пек тӗслӗхсем эп халь юлашки вӑхӑтра питӗ нумай калма пултарап. Палӑксем унтан таҫтан темле шӑтса тухнӑ мӗн тума кирлӗсем ҫав музей пирӗн Ҫеҫпӗл музейӗ ҫумӗнче Екатеринӑн палӑкӗ мӗн туса тӑрать унта, эп ӑна ӑнланмастӑп. Тен, хӑвӑр эсир, эппин, ҫак ирӗк чунлӑ ӳнерҫӗсем сӗнӳсемпе тухмастӑр. Мӗншӗн тесен, ак эпӗ мӗн чухлӗ хулари хамӑрӑн чӑваш ӳнерҫисем патӗнче пулса курнӑ ӗҫ лаҫҫисенче. Унта мӗнешкел скульптурӑсем, сӑмахран, Мадуровӑн, Зотиковӑн, пирӗн умра ларакан Петӗр Пупинӑн тата ыттисен те. Ҫавсене пирӗн хуласене, чӑваш хулисене кӑларса лартас пулсан, пысӑклатса, пирӗн тӗлӗнмелле чаплӑ, хӑйне евӗрлӗ, ыттисене курма килме илӗртекен, хӑйне хисеплекен, хӑйӗн халӑхне хисеплекен хула пулса тӑрассӑн туйӑнмаллаччӗ. Тӗрӗс шухӑш вӑл, питӗ тӗрӗс шухӑш. Пирӗн хамӑр Вот вӑрттӑнлӑхне пӗлейместӗп, но эс каланӑран эпир хамӑр тухмастпӑр тенӗрен эп Мана ҫак хисеплӗ ят панӑ чух пӗрремӗш пӗрремӗш хутӗнче эп пулаймарӑм, Мускава каймалла пулчӗ ман. Вара иккӗмӗш хутӗнче вӑл Ҫӗн ҫул умӗн ҫамрӑк ятне илме кайсан Николай Васильевич Федоров ун чухне хисеплӗ ят парать. Вара эпӗ пӗр паллаштарма. Мӗншӗн тесен чиновниксем патне паян кӗме питӗ йывӑр, унта тӗрлӗ турникетсем тӑраҫҫӗ, унта кӗме Вӑл ҫапла, анчах ҫав папкӑра мӗнле сӗнӳсем пурччӗ? Чылай ман сӗнӳсем пулса, сӑмахран, авалхи чӑвашсен халапӗсем тӑрӑх Уйӑх ҫинчи хӗр проект пурччӗ. Унтан Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ театр ҫумӗнче скверта, калӑпӑр, Нарсипе Ситнер теме те юрать, ӑна тӗлпулу ҫак ҫӑлкуҫ ҫумӗнче Андрианпа амӑшӗ, ну, чылай ман унта, питӗ чылай проектсем. Паллах, эп вӑл папкӑна Николай Васильевич Федорова алӑран тыттартӑм. Сирӗн вӑхӑт ҫук, анчах та эсир кӑшт 5 минут пӑхса илсе мана ырӑ сӗнӳсем парсан эп тата та малалла хӑватлӑ ӗҫлӗп тесе. Унтанпа нумай шыв юхса карӗ? Унтанпа ӗнтӗ 10 ҫулта иртсе карӗ пуль. Шел пулин те вӑл папкине пӑхса тухса вӑл аялла янӑ пуль-ха, ӑҫта ямалла, но нимле хум та каймарӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн пӑртак чиновниксем, вӗсем кунта ӗнтӗ тӗп нуши вӑл ман шутпа мӗнре? Пурнӑҫ халь чӑмӑррӑн пымасть вӑл. Вот калӑпӑр, кашни ӳсен-тӑран, кашни чӗрӗ чун, кашни ҫын вӑл модель. Тӗнче моделӗ, тӗнче модельне пӑхӑнса, хисеплесе пурӑнакан япала. Ҫемье, йӑх, халӑх вӑл модель пулмалла-ҫке-ха. А модель пулсассӑн моделӗн он культура тетпӗр, тӗнӗлӗ, юпи пулмалла ҫапла-и? Ҫав культура, ҫав тӗнӗл йӗри-тавра, юпа йӗри-тавра вӑл ҫаврӑнать. А вӑл тӗнӗл, вӑл культура, вӑл чӗлхе, вӑл йӑла-йӗрке, унта тӗрлӗ-тӗрлӗ енлӗ пултарулӑх, вӑл ӗҫ хакӑлӗ те пурте, пурте. Шел пулин те, паянхи кун вот пирӗн, калӑпӑр, пирӗн кӑна мар вӑл, пур ҫӗрте те ҫав пек тӗнче питӗ информаци вӑйлӑ пирки вӑл пӑтранать, темле саланать, пуҫтарӑнать, пӑтранать. Вот эпир хамӑр чӑвашлӑха курас тесессӗн ҫакӑн тӗнӗлӗн мӗн вӑйлӑ пулмалла, вӑл хӑй патнелле туртмалла. А паянхи пуҫлӑхсем, унта ларакансем, вӗсем эпӗ ӗнтӗ мӗнле калас, пур тенине те чӑваш чӗлхи вӗрентмелле или темскер тесе каласшӑн мар, но анчах та ҫак калӑпӑр Шупашкар, Чӑваш Республики ҫак модель, тӗнче моделӗ пулчӗ пулсан, унти моделӗн тӗнӗлӗ, калӑпӑр, чиновникӗсем, вӗсен тӗп чиновникӗсем, паянхи пуҫлӑхсем, вӗсем кунти халӑх чӗлхине пӗлмеллех, йӑли-йӗркине пӗлмеллех. Унсӑрӑн эпир ҫав пек тӗрлӗ палӑксем лартса пӗтерӗпӗр те, вӑл пӗтӗмӗшпе сапаланчӑк япала анчах пулса тухать. Тепӗр чухне чӗлхене пӗлекенсем те ӑнланмаҫҫӗ. Эппин, чӗлхе пӗлни те ҫав ӑнланӑва параймасть. Ӑнлансан лайӑхчӗ, хаклама пӗлсен, пуласлӑха курса пурӑнма пӗлсен аванччӗ. Телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те пирӗн пата итлесе пӑхар-ха. Тен, ыйту парасшӑн, тен, тӗрӗс хурав. Алло, итлетпӗр сире. Алло. Алло. Алло, здравствуйте. Эпӗ Светлана ятлӑ. Алло. Итлетпӗр. Светлана калаҫӑр-тӑр-ха Эпӗ хурав парасшӑн ыйту ҫине. Вӑл Николай Рерих художник мар-ши ҫав каланӑ сӑмахсем? Ҫук, тӗрӗс мар. Шел. Вӑл чӑваш чӑваш ӳнерҫи вӑл. Чӑваш ӳнерҫи вырӑсла ҫырса хӑварнӑ. Ыйтӑвне тепӗр хут калапӑр цитатине. Илтменнисем валли, Петӗр. Тавтапуҫ. Шел. Тепӗр хут. Кам та пулсан илтме Лучезарное спокойствие не в этом ли вершина мудрости? Ҫакӑн пек сӑмах каланӑ пирӗн пултаруллӑ ӳнерҫӗ. Кам-ши вӑл? Кам-ши вӑл? Ҫакӑн пек ыйту, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тӗрӗс хурав кӗтетпӗр сиртен. Куратӑр-и сӗтел ҫинче мӗнлерех чаплӑ парне. Сире валли вӑл. Андриян Николаев уҫлӑха вӗҫнӗренпе 55 ҫул ҫитнӗ ятпа ӑсталанскер пулас. Тӗрӗс, тӗрӗс. Ҫак парне ҫӗнтерӳҫӗ патне ҫитӗ. Ҫавӑнпа тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме васкӑр. Ҫак тӗнӗл терӗмӗр, Петӗр. Тӗнӗл. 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 Шухӑшлакан ҫын, хӑйӗнче хӑват туякан пултарулӑх ҫынни нихҫан та таҫтан айккинчен пулӑшу кӗтсе лармасть терӗмӗр. Эппин, ҫав ыттисене туртакан, пуҫтаракан, пӗрлештерекен тӗнӗл хӑват хӑйӗнче курмалла мар-и унӑн? Сӑмахран, миҫемӗш ҫулта пулчӗ вӑл? Пӗр 24 ҫул каялла, 24 ҫул каялла, 93-мӗш ҫулта эсир тӗп союзран уйрӑлса тухса... Эпир уйрӑлман. Уйрӑлман-и? Тӗрӗс мар, ҫук. Юсатӑр, ыйтӑвне парам-ха. Ну, чӑмӑртарӑр урӑх пӗрлӗх. Эсир ӑна ят патӑр чӑваш ӳнерҫисен пӗрлӗхӗ тесе. Мӗн тӗллевпе уйӑрнӑ эсир ӑна? Эсир чӑваш тесе чӑваш наци сӑн-сӑпатне кӑтартасшӑн пуль те-ха, тӗп шухӑш ҫав пуль те. Ыттисем, ҫав пӗрлӗхе кӗменнисем чӑваша ӳкермеҫҫӗ-и? Чӑваш ҫӗрне-шывне, чӑваш ҫыннине ӳкермеҫҫӗ-и? Унӑн чунне курас темеҫҫӗ-и? Паҫӑртарах каларӑн, чӗлхе анчах пӗлни вӑл пысӑк усӑ та памасть пуль тесе ҫапла-и? Пӗлни паллах питӗ кирлӗ. Пӗлни кирлӗ. Пысӑк усӑ патӑр тесессӗн, вот калӑпӑр, кирек мӗнле чиновник та тем те унӑн питӗ яваплӑ ӗҫ. Яваплӑ он хӑйӗн ӗҫӗшӗн кӑна мар, вӑл халӑхшӑн яваплӑ Ҫапла вӗт-ха. Енчен те вӑл халӑхшӑн яваплӑх ӗҫе туять пулсан, ӑнланать пулсан, унӑн чӗлхи анчах пӗлмелле мар, халӑхӑн мӗнле йӑла-йӗрки пур, вӗсене пӗлмелле. А йӑла-йӗркене пӗлес тесессӗн чӗлхе пӗлмесен, паллах, пӗлме йывӑртарах пуль. Ҫапла-и? Ҫавӑнпа та кунта чӗлхе пӗлни те питӗ кирлӗ. Пирваях кирлӗ. Иккӗленӳсӗр. Иккӗленӳсӗр. Халӑха хисеплем... Пуҫлӑхсен уйрӑмах. Пуҫлӑха ларатӑм пулсассӑн, халӑха хисеплетӗм пулсассӑн та вара уж йӑли-йӗркине те пӗлмелле, хисеплеме пӗлмелле халӑха ҫапла ведь. Ну, халь тепӗр ыйту ҫине ҫак пирӗн чӑваш ӳнерҫисен пӗрлешӗвне йӗркеленӗ пирки. Вӑл ҫав ӳнерҫӗсен пӗрлешӗвне эпир на йӗркелерӗмӗр шӑпах та ҫавӑнпа каларӑм-ха, вӑл тӗнче халӑх вӑл модель ҫапла-и? Вот пирӗн чӑваш халӑхӑн хӑйӗн моделӗ пур. Ҫав модельте ҫывӑх пулас тесе эпир ҫав модельте ҫывӑх пулса ытларах ырӑ, усӑллӑ ӗҫсем, тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ ӗҫсем тӑвас тесе эпир йӗркеленӗ. Петӗр телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ кӗсье телефонӗпе калаҫӑва татма тивет. Каҫару ыйтатӑп, мӗн тӑвас тетӗн. Алло, итлетпӗр сире. Эсир уҫӑ эфирта калаҫӑр-тӑр-хашӑн. Алло, татӑлса каймарӗ-ши? Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Марина, Петӗр. Ырӑ кун. Ырӑ кун. Итлетпӗр сире. Аха, аха. Каҫарӑрсем те каланӑшӑн кӑна Зинаида Алексеевна Козлова калаҫать. А, Козлов. Ырӑ ир пултӑр, Зинаида Алексеевна. Аре, ман мӗн ҫак Петӗр питӗ вӑйлӑ сӑмахсем калать. Марина сирӗн передачӑра кашнинчех килте чухне итлеме тӑрӑшатӑп. Зинаида Алексеевна хӑвӑртрах калаҫӑр. Ҫак Мускав кӗперӗ пирки каласшӑн. Мускав кӗперӗ пирки каласшӑн. Мускав кӗперӗ. Ҫав кивӗ кӗпер чухне мӗнле чунпа савӑнса иртсе каяттӑмӑр эпир троллейбус ҫинчен, газель ҫинчен пӑхса ҫак чӑваш эмблемисемпе тунӑ тимӗр картана. Халь чӑнах тӗрӗс калать Петӗр. Мӗн вӑл патаккисем унта лартса хунӑ? Ӑна ӑнланман ҫынсем ӑна лартнӑ. Унтан тата ҫак мӗн скульптурӑсем ҫинчен каласа хӑварасшӑн. Ҫак чӑваш драм театр умӗнче Кӗлпук мучи скульптурине пама лартма юрамасть-и ӑна? Тата пуҫ Зинаида Алексеевна сӗнӳсемшӗн. Ун пекки пирӗн мӗн чул геройсем, мӗн чул паттӑрсем чӑвашӑн. Юмахсенчи сюжетсем. Чиновниксем вӗсем хӑйсемшӗн кӑна тӑрӑшаҫҫӗ, халӑхшӑн мар. Эп ҫавна каласа хӑварасшӑн. Тавтапуҫ, Зинаида Алексеевна, илтеҫҫӗ пуль-ха тен шута илеҫҫӗ. Чӑнах та ӗнтӗ чӑваш хули ют сӑнарсемпе, ют юмахри сӑнарсемпе те тулмалла мар ӗнтӗ вӑл. Хамӑрӑннисем, хамӑрӑн пысӑк ӑстасем пур чухне. Тӗрӗс, тӗрӗс. Петӗр Зинаида Алексеевнӑн сӗнӳсем пирки хушса мӗн каламалли пур? Эп пӗтӗмӗшпех килӗшетӗп. Питӗ тӗрӗс калать Зинаида Алексеевна. Паллах, пирӗн питӗ тивӗҫлӗ пултаруллӑ ҫынсем питӗ нумай. Вӗсен, калӑпӑр, театр умӗнче тата ытти ҫӗрте те, скверсенче те вӗсем пулма, вӗсен сӑнарӗсем пулмаллах. Но шел пулин те, вот каларӑм ӗнтӗ, вӑл ытларах, ман шутпа, пирӗн пуҫлӑхсем хамӑрӑн ҫак моделе тӗрӗс ӑнланма пултарайманнинче. Вот паҫӑрхи калаҫӑва малалла тӑсса эппин ҫакна калар. 23 ҫул иртрӗ. Чӗрӗк ӗмӗр патне. Ҫав хушӑра эсир пысӑк тӗллевсем лартса пуҫарса янӑ пӗрлӗх мӗн тӑвайрӗ? Хӑйӗн шухӑшӗсене, ӗмӗчӗсемпе тӗллевӗсене витерейрӗ-и, ӗнентерейрӗ-и ыттисене, пулӑшма пултаракансене? Мӗн туса ӗлкӗртӗр? Но пирӗн капла уйрӑммӑн мӗн те пулсан тумалли тӗллев умек япала ҫуккӑ вӑл. Калӑпӑр, вот ту хӑпартмалла е кӗпер хывмалла. Кашни ӳнерҫӗ хӑйне ирӗккӗн туйса ӗҫлеме пултарни вӑл пирӗншӗн чи кирли. Ман шутпа, пирӗн пӗрлӗхре унта пурте ӳнерӗсем ирӗклӗн ӗҫлеҫҫӗ. Паллах, пирӗн пултаруллӑ ӳнерҫӗсем питӗ нумай вӗсем. Кунта ӗнтӗ аса илме, ну, асӑнма пултаратпӑр. Праски Виттине, Агеева Владимир Иванович вӑл тӗлӗнсе каймалла. Вӑл ӗмӗрӗпе ирӗклӗ пулнӑ. Праски Витти те ӗмӗрӗпе ирӗклӗ. Вот ҫавӑнпа та вӗсем никам пек те мар, хӑйсем пек ӳнерлӗх ӑсталаса хӑвараҫҫӗ хӑйсем хыҫҫӑн. Пирӗн чи тӗллев вӑл ирӗклӗ ӗҫлесси. Ҫав вӑхӑтра ҫак чӑваш пӗрлӗхӗнче сирӗн вырӑс ӳнерҫисем те пур. Сӑмахран, питӗ паллӑ пысӑк Николай ӳнерҫӗ Прокопьевич Карачарсков. Карачарсков вӑл ӗнтӗ вӑл пиртен ытларах тӑрӑшать ҫак чӑвашӑн моделӗ пултӑр тесе. Вӑл пиртен ытларах тӑрӑшать. Шел пулин те, вот паянхи системӑра ӳнерҫӗсем, ҫыравҫӑсем пит хисеплех мар вӗсем. Пӗр авалхи ҫын каланӑ ҫавӑн пек. Куҫарап хайпна. Ҫар пуҫлӑх тенӗ поэтсемсӗр, ӳнерҫӗсемсӗр, кӗвӗҫсемсӗр вӑл ҫар пуҫлӑхӗ ҫарсӑрринех пӗлтерет тенӗ. Енчен те пуҫлӑхсем ӑнланмаҫҫӗ пулсан поэтсене, ҫыравҫӑсене, ӳнерсене вӗсем вот ҫав пек пӑтрану пулса каять те вӑл паянхи пек. Ӑҫта кам мӗн лартас тет, ҫавна лартса хураҫҫӗ. Пирӗн вот иртнӗ тапхӑрта, калӑпӑр, Шупашкар вӑл хӑйне евӗрлӗ хитререх пек те туйӑнать. Паян, паллах, ҫӳллӗ ҫуртсем лартса тултарнӑ. Вӗсем тӗнчипе, тӗрлӗ утравсем ҫинче те вӗсем туллиех паянхи кун. Унпа тӗлӗнтерме ҫук. Пирӗн Хамӑрӑн сывлӑш ҫак чӑваш сывлӑшӗ пирӗн хулара выляса ҫӳремелле. А вӑл ҫуккӑ. Ах, хитре каларӑн, ах, илемлӗ каларӑн. Эпир, хисеплӗ телеграфҫӑсем, Петӗр Пупин пултарулӑхӗпе кӑштах та пулин паллаштарса илес тӗллевпе халӗ сирӗнпе пӗрле ун ҫинчен ӳкернӗ фильмран пӗр сыпӑк пӑхасшӑн. Унта ӗнтӗ ӳнер лаҫҫинче те пулса курӑпӑр. Темиҫе ҫул ӳкернӗскер Раҫҫей тӑрӑх ҫӳренӗ ӗҫӗсен куравӗпе те кӑштах паллаштарӑпӑр. Сӑмахран, Екатеринбургра иртнӗ куравӗпе. Тархасшӑн, пӗрле пӑхар. Ман ытларах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫ тӑвас килет. Вот ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ лайӑх, йӗркеллӗ, вӑйлӑ, хӑватлӑ ӗҫ пулсассӑн вӑл укҫи пури ҫук-и, вӑл халӑхӑн чунне лексе тапратать ӑна. Халӑх патне вӑл ҫитетех. Ҫавӑнпа та эпӗ тӑрӑшатӑп ытларах ӗҫлеме, ытларах тӗрлӗ шухӑшсене хамӑнне пурнӑҫа кӗртме. Вӗсем пурнӑҫа кӗрсе юлсассӑн, пӗр тӑмран та пулсан кӗрсе юлсассӑн вӗсем пурпӗрех пурӑнаҫҫӗ, юлаҫҫӗ вӗсем. Юлашки вӑхӑтсенче эпӗ вот Шупашкартан пуҫласа Ҫӗнӗ Шупашкар, Чӗмпӗр, Самар, Сарӑтӑвӗ, Волгоград, Щелковӑра, Францинче, Мускавӗнче туса, халӗ вот Екатеринбурга ҫитрӗмӗр. Эп питӗ савнап. Эсир те куртӑн, мӗнле нумай халӑх килнӗ уҫма выставкӑна. Мӗнле ҫынсем савнаҫҫӗ, тӗлнеҫҫӗ, мӗнле лайӑх япаласем пур кунта, мӗнле скульптурӑсем Петр Степанович Пупин. Эсир каласа паратӑр, мӗнле эпир кунта пурӑнатпӑр, мӗнле эпир хӑвӑн культурине, чӑваш культурине сыхлапӑр, аталантаратпӑр. Мне так понравилось, я спасибо вам большое всем устроителям этой выставки и всему чувашскому народу. Низкий вам поклон от русского народа. Это вот такой вклад в копилку многонационального успеха, многонациональной дружбы уральских народов. И такой вклад вот внесла автономия Чувашии, которая была создана всего-то 1,5 года назад. Но они так мощно, сильно, ярко ворвались вот в это сообщество многонациональное, что сегодня вот эти замечательные праздники, которые они проводят, стали любимы всеми жителями Свердловской области. Сегодня мы очень любим все чувашские праздники. Мы сегодня знаем, как поздороваться по-чувашски. Мы сегодня уже умеем петь некоторые песни чувашские. И я считаю, что для Урала, на котором для Свердловской области, где проживает более 140 национальностей, это очень важно. Сан ама ҫынсемпе ҫыхӑннӑ ярӑм темелле. Эсӗсене тӗрлӗрен кӑтартатӑн. Мӗн кӑтартӑн вӗсенче? Мӗн кӑтартасшӑн? Кӑтартасшӑн, ӑсен ҫав хӑватне кӑтартасшӑн. Вӑл ҫил-тӑвӑл пек ӑсем ведь. Вӗсем историне ӗненес пулсан, ҫак амазонкӑсем ҫинчен, вӗсенчен ведь тӗнче хӑраса тӑнӑ. Вӗсем тӗнчене тытса тӑнӑ тесен те юрать. Чӑнах та пирӗн халӑх хӗрарӑмӗсемпе ҫыхӑннӑ-ши вӑл? Ман шутпа питӗ ҫыхӑннӑ. Эп шутлап, историксем ӑна ҫитес вӑхӑтра тен тӗпчесе ҫирӗплетсе те параҫҫӗ пуль тесе эп ӗненсех тӑрап ҫав япалана. Таҫта шалтан ҫавӑн пек калать мана. Ҫирӗплетсех. Е эп хам шанса пӑрахнӑ ҫавӑн пек нумай ӗҫленипе вӗсемпе. Вӗсемпе эс пӗр чӗлхе тупнӑ, сирӗн чун калаҫӑвӗ пур. Тӗрӗс, тӗрӗс. Ҫапла. Ҫапла. Аман Амазонки вӑл ак ҫакӑн мекки те пур. Ҫакӑн мекреххи те пур. Апла ҫиелти вот капӑрлӑх паллисем ҫеҫ мар ӗнтӗ вӑл ама ҫынсем пирӗн хӗрарӑмсемех пулнӑ темелӗх. Шалтан туяннӑ. Шалтан, тӗрӗс. Вот кунта пать урӑх самант Амазонкӑн. Кунта вот лаши та темскер шыв ӗҫесшӗн-и е таҫталла туртӑнать. Хӑй те пӑртак таҫталла тӳпенелле карӑнать. Аккана кӑтартать терӗм-и? А, во-во-во. Вот ҫакӑн пекреххи те пур ун Амазонки. Ҫак ама ҫынсене хӑҫан та пулсан, кам та пулсан саккас парса сана мӗн валли те пулин тутарма пултарӗ-и? Эп шутлатӑп пултараҫҫӗ тесе, пултараҫҫӗ анчах мар, ман пӗр ӗҫе Амазонка ярӑмӗнчен пӗр ӗҫе туянчӗ Екатеринбург ҫынни. Музей туянчӗ вот ик ҫул каялла тепӗр Амазонкине. Вӑл ведь произведени булки конфет мар ведь, шӑкӑр-шакӑр сутмалли япала мар. Ана сутас тесе те тумас-ха. Ман самый чи тӗллевӗ хам хам ӑнланнӑ таран, хам пултарнӑ таран ҫав япалана ну, пысӑк шая ҫитересси, пысӑк шайри произведени тӑвасси. Лашасемпе ӗҫсем тума питӗ килӗшет мана. Лаша вӑл тӗлӗнмелле чӗрчун. Мӗн пӗчӗкрен лашасене юратса ҫитӗннӗ-ха та. Но кӑсем чӑваш паттӑрсем ӗнтӗ. Питӗ мана кӑсӑклантарать вӑл. Авал, авалхи чӑвашсем мӗнлерех пулнӑ, мӗнлерех пурӑннӑ. Эпӗ хам ӑнланнӑ пек вӗсене сӑнарласа кӑтартма тӑрӑшатӑп. Пирӗн халӑх культури, чӗлхи, йӑла-йӗрки миҫе пин ҫултан пырать. Эпир ӑна тӗпчесе калаймастпӑр та, апла пулсассӑн пирӗн хамӑр халӑха сӑнарласа кӑтартмалла. Ҫакӑн пек скульптурӑсенче, живописьсем, вот ҫав тӗллевпе ӗҫлетӗп те. Чӑваш халӑхӗ чылай-чылай ҫул, темиҫе ҫӗр ҫул пусмӑрта пурӑннӑ. А пусмӑр вӑл мӗнле пулнӑ? Пултаруллисене пуҫӗсене каснӑ. Хӑватлисене пуҫӗсене каснӑ. Ыттисем пытанса тарса пурӑннӑ. Паян куна ҫитсе пирӗн ҫав мӗнле калаҫнӑ, хӑватне илмелле. Хамӑр культурӑна ҫӗклесе анчах майпен хӑватлантарма пултаратпӑр. Вот сӑмахран, мӗншӗн пирӗн тумалла мар хамӑр пултаруллӑ паттӑрсене ҫакӑн пек палӑксем? Ҫак палӑксене курсассӑн ача-пӑча курать те вӑл тӳрех шалтан он чунӗ хускалать, хӑпартланать вӑл. Ага, эпир вот мӗнле чӑвашсем пулнӑ. Шел пулин те паянхи куна эпир чӗлхене те вот ҫав пысӑк шая, ну, анлӑ, анлӑлатма пире каҫӑртарах. Ну, ҫапах та ман ачасем питӗ лайӑх чӑвашла калаҫаҫҫӗ, мӑнук та чӑвашлах калаҫать. Эпӗ хам ӗнтӗ вӗрентме тӑрӑшатӑп чӑваш чӗлхине, мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхин тӗнчи питӗ пуян. Чӑваш чӗлхипе тӗлӗнсе каймалла пирӗн юмахсем пур. Вӑл ҫынна яланах пуянлатать, ун тавра курӑмне, ӑс-тӑнне. Ҫавӑнпа та юрӑ-кӗвӗ, ташӑ, живопись те тата ытти пур произведенисем те спектакльсем кирлӗ, вӑйлӑ спектакльсем. Халӑха савӑнтараканни, ҫӗклентерекенни, халӑхӑн ӗҫлес килтӗр, пурӑнас килтӗр. Халӗ кӗскен те пулин сан пултарулӑх ҫинчен каласа патӑмӑр. Куҫ умӗнче сӑнарламалӑх телекуравҫӑсене. Тӳрех шӑнкӑравпа ҫыхӑнар-ха. Алло, итлетпӗр сире. Эсир уҫӑ эфирта. Калаҫӑр тархасшӑн. Курав парасшӑн-ха. Тархасшӑн ырӑ кун пултӑр. Митов мар тесе шутлатӑп. Анатолий Митов. Тӗрӗс, эсир кам пулатӑр? Эп Шупашкартан. Мӗн ятлӑ? Виктория. Виктория, саламлатпӑр сире. Да, питӗ тӗрӗс. Эсир ку сӑмахсем Митовӑн иккенне ӑҫтан пӗлетӗр? Унӑн кун кӗнекине вуланӑ эсир, унӑн пултарулӑхӗпе паллашса тӑратӑр-и? Ак ман ун пирки юлташ пӗлет те юлташ каларӗ. Юлташӑр кам пулать? Ӳнерҫӗ-и? Ӳнерҫӗ, аха. Ну, саламлатпӑр. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта ҫак чаплӑ парнене килсе илтӗр тархасшӑн. Николаев урамӗ вуннӑмӗш ҫурт. Енчен те вӑрттӑнлӑх мар пулсассӑн, Виктория, хӑвӑрӑн хушаматӑра та калама пултаратӑр. Шел, тарса ӗлкӗрчӗ пирӗн ҫӗнтерӳҫӗ. Ятне ҫеҫ каласа хӑварчӗ. Каларӑмӑр ӗнтӗ, Петӗр, эсир ирӗклӗхшӗн пӗрлешнӗ тесе ҫине-ҫине каларӑмӑр ку шухӑша. Ҫав вӑхӑтрах ҫак куравра, сӑмахран, Праски Витти пек тӗнчипе паллӑ, пысӑк, пултаруллӑ ӳнерҫӗ ӳпкелешсе калаҫни ман чӗрене ыраттарчӗ. Ирӗклӗ пулсассӑн эппин мӗншӗн мӗн те пулин кӗтмелле пуҫлӑхсенчен, тепринчен ҫакӑн пек парадокс. Пӗлмес эп, кӗтме ним те кӗтмест вӗсенчен, пуҫлӑхсенчен те. Ну, юрать, Петӗр эс кӗтместӗн тейӗпӗр. Сан пӗртен-пӗр тӗллевӳ хӑвӑн ӳнерҫӗ пек пултарулӑх, ӑсталӑх ҫивӗчлӗхне ӳстерсе, ӳстерсе, ӳстерсе пырасси. Ҫакӑнта та вӑл шухӑша каларӑн. Кашнийӗшӗн вӑл ҫапла. Анчах та енчен те халӑх ҫуратнӑ, халӑх ӳстернӗ ӳнерҫӗ, халӑхшӑн ӗҫлесе пурӑнакан ӳнерҫӗ ҫав халӑх пуҫлӑхӗсене кирлӗ мар пулса тухсассӑн, хисепсӗр пулса тухсассӑн, вӑл чӑнах та пирӗн Праски Витти калашле тӗрӗс мар, ачашшӑн каласассӑн. Вӑл пуҫлӑхсем вӗсем паян пур та ыран ҫук. Пуҫлӑхсене кирлӗ эпир, кирлӗ мар-и, вӑл пӗр япала. Эпир халӑха пурпӗрех кирлӗ. Эпир халӑха пурпӗрех халӑхӑн пурнӑҫне, тӗнчине кӑтартса хӑварма тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та вӑл енчен те йӗркеллӗ ӑслӑ-тӑнлӑ пуҫлӑх пулсан вӑл, паллах, ӳнерсене, ҫыравҫӑсене яланах шута илсе, ӑсене курса, вӗсем мӗн каласшӑннине пулса ӑнланса малалла утӑмсем тума тӑрӑшать. Шел пулин те паян вӑл тӗнче никамах та пуҫлӑхсенчен кирлех мар пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун укҫа вӑйӗ питӗ вӑйлӑ кӗрсе карӗ. Шел пулин те. Ӗнер кӑна эпир, Петӗр, пирӗн тӗнчипе паллӑ поэтӑмӑрӑн Геннадий Айхин ҫуралнӑ кунне паллӑ турӑмӑр. Вӑл вӑтӑр тӑваттӑмӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗн ҫирӗмремӗшӗнче ҫуралнӑ. Кӗҫех вӑл ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитет. Мӗнле унӑн палӑкне лартас шухӑш-тӗллев ҫук-и? Унӑн сӑнарӗпе ӗҫлеме шутланӑ-ха. Ӗҫлеме тӳрех пуҫлансах каймасть вӑл, япала пиҫсе ҫитмелле тетпӗр ҫапла ведь. Вот, ман тӗллевре вӑл пур. Паллах, эпӗ паянлӑха вӑл пуҫра тытса пыра ӑна, мӗнле. Ик ҫул хушшинче ҫав шухӑш пиҫсе ҫитмелле пек туйӑнать. Ҫитмелле, ҫитет вӑл. Вот. Мӗн тумалла ҫав шухӑш пиҫсе ҫитсессӗн тата палӑкӗ пултӑр тесен? Ну, палӑкӗ пултӑр тесен, паллах, эпнӗ калӑпӑр, кирек мӗнле ӳнерҫӗ те вӑл хӑйӗн лаҫҫинче тӑмран, пластинран хатӗрлет-ха вӑл, хатӗрлӗ. Но малалла ӗҫлемен те, паллах, укҫа-тенкӗ кирлӗ ӑна, мӗнле калас, пурнӑҫ халӗ ҫавӑнтан тытӑнса тӑрать. Ҫапла. Петӗр, ҫакӑн пек сирӗн йышши тӗрлӗ ӳнерҫӗсен лаҫҫисенче, театрсенче, поэт-писательсем патӗнче хӑнара пулатӑп та кашнийӗшӗнче ҫавӑн пек шухӑшпа тулса хӑватланса тухатӑп. Мӗнле пултаруллӑ халӑх пирӗн. Ҫав пултарулӑх вӑл туллин тухса пыраймасть шел пулин те. Ӑна вӑратас тесен, вӑл тӗлӗрсе ан пурӑнтӑр тесен, ӑна кирлӗ тумалла. Ҫав кирлӗлӗх пулса ҫитмест пек. Ҫавӑн ҫинчен калаҫса эпир шухӑша ярасшӑн хамӑрӑн куракансене. Ҫапла мар-и? Ҫав вӑхӑтрах хамӑрӑн пуҫлӑхсене те пурте хамӑрӑн, эпир пурте тӑван, эпир пурте пӗр тӗллевпе пурӑнатпӑр. Паянхи вӑхӑтшӑн яваплӑ туйса. Кайран ан калаччӑр. Ҫав-ҫав вӑхӑтра пурӑннисем ҫав шухӑшшӑн, ҫав ӗҫшӗн яваплӑ пулнӑ пулсан та ҫав ӗҫе тӑвайман тесе. Ӳпкевлӗ пулса ан юлтӑр, пирӗн хыҫҫӑн ырӑ ят юлтӑрччӗ, тӑвансем. Сывӑ пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Петӗр, тавтапуҫ сана хӑвӑн пултарулӑхушӑн пирӗн патра килме вӑхӑт тупнӑшӑн тайма пуҫах. Сире те пысӑк тав пурне те. Вӑй патӑр. Ҫапла пултӑр.